Sissejuhatusest, kuule, ega sa ei ole veel midagi teinud, ma panin mina ei ole jah teinud, kuna ma olen senimaani teist sõltunud selle sissejuhatuse tegemisel, et siis ma lootsin ka täna selle peale. Ei pole hullu, ma paneks ühel hetkel pean ma ka ise ette hüppama ja selle ära tegema. Jaa, ma panen lihtsalt paar rida kirja, et ma tutvustaks õigesti. Ja nii. No ma arvan, okei, vast saame hakkama. No nii, lint jookseb. Olgu, vaata. Tere tulemast Algorütmi lainele. Ees on meie 341. episood, mille toovad teieni LHV, Nortal ja Codeborn. Mina olen Martin Kapp ja minuga tänast episoodi tegemas Eerik Jügi. Kuidas suvi alanud on, Eerik? Rõõmsalt, aga töiselt, selles mõttes on lühike kokkuvõte. Kas sul tuleb selline suvi, kus saab puhata ka või tuleb selline suvi, kus ikkagi läheb töö nime all? Ei, puhkused on plaanitud ilusti ja kõik on kontrolli all selles mõttes, et ei pea terve suvi läbi rapsima. Et saab natukene pead ka puhata sellest suurest töövirvarrist. Loodetavasti natuke sissejuhatus, et kuidagi viimase ajal ongi natuke vähe saanud pead kasutada selles mõttes, et on vaja lihtsalt kontrollida, mitte ise peaga tööd teha, et vaatame võib-olla see natuke täna saan ka vastuseid, et kuidas sellega hakkama saada. No võt, siit lähemegi äkki edasi siis tänase teema sissejuhatuse juurde ja selleks on siis AI-ga seotud jällegi, aga veidi teise nurga alt siis. Et nimelt räägime kaasaegsetest kutsehaigutest, digitaalsetest kutsehaigustest vast ja võib-olla isegi mitme nurga alt. Ja siis veidike teaduslikumast küljest ka äkki lähenedes ja seda teemat on meiega lahkamas täna Kristina Kroon, kes on siis loodusteaduste doktor Tartu Ülikoolis. Mis teadlane ta täpselt on, seda saab ta ise täpsemalt kohe rääkida. Tere, Kristina! Tere ja suur tänu mind siia kutsumast. Et tõepoolest kraadilt olen ma loodusteaduste doktor, aga tegelikult väljaõppelt just ajuteadlane. Ja mina omandasin oma väljaõppe Berliinis, Charité ülikooli haiglas, kus ma tegin magistri- ja doktorikraadi meditsiinilises neuroteaduses. Ja veetsin seal kokku tegelikult peaaegu 10 aastat, aga umbes 2 aastat tagasi tõi elu mind tagasi Eestisse. Ja täna mul on suur rõõm töötada hoopis Tartu Ülikoolis, kus tõsi küll ma ei tööta teadlasena. Töötan hoopis sellisel põneval ametikohal nagu ettevõtlusagent meditsiiniteaduste valdkonnas. Ja võib-olla see sõna ei ava väga hästi, mis see töö iseloom on, aga tegelikult minu tööks on siis meditsiiniteaduste valdkonnas tuvastada teadussaavutusi, millel võiks olla äriline väärtus. Ehk siis, kas me saame mingisugused teadustulemused pöörata toodeteks ja teenusteks ja sellega mitte ainult väärindada, eks ole, teadust, aga ka tõsta meie majanduse lisandväärtust. Ja lisaks sellele ma tegelikult hästi palju käin ka rääkimas aju teemadel, et aju on teema, mis inimesi väga paelub. Käin rääkimas nii koolides kui avaliku sektori asutustes kui ka eraettevõtetes teemadel kuni motivatsioonist, produktiivsusest kuni õppimiseni, kuni vaimse tervise häireteni välja ja seda kõike just nagu ajuvõtmest, nagu ajubioloogia vaatevinklist vaadatuna. No, kui Priit seda saadet ette valmistas, siis ta alguses ise vaatas või mõtles seda rohkem sellise tänapäevase AI vaatenurgast, aga kui ma lugesin ka natuke sinu postitusi ja mõtteid, et siis ma saan aru, et tegelikult sinu mure või see rääkimine on suunatud ka laiemas mõttes tänapäevasele töö tegemise viisile või töökultuurile, et isegi sõltumata sellest AI-st või juba nagu ennem seda, et kas ma sain õigesti aru sellest mõttest? Ja tõepoolest, et ma arvan, et töökultuuris ja töökorralduses võib-olla
on murekohti olnud juba enne AI kasutuselevõttu ja need on sellised universaalsed, mis ma arvan, et mõjutavad hästi paljusid erinevaid töökohti, et põhimõtteliselt lühidalt öeldes ma ütleks, et tänapäevane töökorraldus ei ole disainitud viisil, mis toetaks tegelikult meie aju tippsooritust või võimekust nagu tööd teha hästi. Aga muidugi nüüd AI-ga kitsamalt siia tulevad veel sellised lisanüansid juurde, olenevalt töökohast kindlasti. Aga äkki alustaksid laiemast pildist, enne kui me lähme kohe sinna AI juurde, sellepärast et kui sa paned sellise väite välja, eks ole, tänapäevane töökorraldus, mis sa täpsemalt selle all silmas pead, sest et minu meelest ütleme niimoodi, et ma olen näinud, et tänapäevane töökorraldus hästi palju muutus umbes aastal 2020 on ju. Kus meil tegelikult peaaegu kõikides valdkondades toimus meeletu muudatus. Aga mida sina selle täpsemalt silmas pead siis? Ma arvan, et kui me räägime just sellest, kuidas aju töötab, siis ma arvan, et kaks asja, mis mind kõige murelikumaks teevad, on just see info üleküllus ja tähelepanu killustatus. Ja minu meelest need kaks teemat nagu väga hästi raamistavad ära selle, mis see mure siis töötamisega on. Ja tegelikult, eks ole, ma tahaksin väita, et aju on muidugi meie enda, aga ka kõikide ettevõtete kõige suurem väärtus ja me oleme samas disaininud nagu töökeskkonnad viisil, mis absoluutselt ei toeta selle väärtuse parimat väärindamist. Ja ehkki aju on selline tohutult äge, võimekas organ, siis ka temal on tegelikult väga konkreetsed piirid ja need bioloogilised piirid ei ole tegelikult üldse nii laiad, nagu me arvame. Et võib-olla lähemalt ma tahaks käsitleda just näiteks töömälu ja tähelepanu funktsiooni, et need on kaks asja, mis väga konkreetselt tegelikult mõjutavad meie nagu töövõimet ja töö nagu nii-öelda sooritust. Et töömälu on rohkem selline nagu võib-olla nagu mentaalne märkmik, kus me hoiame sellise lühiajaliselt informatsiooni, mida meil on vaja, et kohe, eks ole, töötada. Ja töömälu suuruseks arvatakse olevat tegelikult ainult mingi 4-7 ühikut, mida me suudame korraga oma mõtetes kanda ja manipuleerida nagu infona. Et lihtne näide. Kas ühik, vabandust, siin on mingi nagu teema või nagu mis on ühike umbes? Ühik, sõna otseses mõttes lihtne näide ongi, et kui me üritame korraga meelde jätta rohkem kui 5-7 numbrit, siis läheb juba raskeks, et see üks ühik võibki olla üks number, eks ole, telefoninumbrid vanasti nagu olid vist 7-kohalised Eestis. Aga siit on juba hästi lihtne näha, eks ole, kuidas, et kui see töömälu on nagu piiratud ainult 4-7 ühikuga keskelt läbi, aga me töötame keskkondades, kus meile igast infokanalist pidevalt tuleb mingisuguseid infokilde sisse, siis me tegelikult olemegi juba omadega ummikus, eks ole. Et just see inforikkalikkus ja üleküllus, mis iseloomustab nii maailma üldisemalt kui ka kõiki töökeskkondi, eks ole. Et meil on lahti korraga postkast, kuhu tuleb e-maile, meil on mingi Teamsi kanal lahti, kus kolleeg kirjutab, meil on võib-olla Slacki kanalid, meil on lisaks võib-olla telefonikõned ja siis astub ka kolleeg üle ukse sisse, kui me juhuslikult kontoris oleme. Et need on kõik infokillud, millega meie aju peab korraga žongleerima, eks ole, ja ta satub väga kiiresti ummikusse. Aga teine võib-olla veel olulisem ja väga tihedalt seotud mõiste on ikkagi nagu see sama tähelepanu. Et tähelepanu funktsioneerib nagu meie, eks ole, filter, mis nagu määrab ära, kui palju infot ja milline info siis läheb parasjagu nagu teadvustatud töötlemisele. Ja tegelikult meie info meie aju saab tohutul hulgal infot igas sekundis. Arvatakse, et see on umbes 11 miljonit ühikut, nüüd jälle mitte teemat, aga ühikut. Et see on tohutu suur info
väli, mis meie aju korraga tabab igas ajaühikus, olenevalt sellest, kas me oleme tööl või kodus parasjagu. Ja tegelikult tähelepanu filtreerib siis sellest aktiivseks kasutamiseks umbes 50 ühikut sekundis, ehk siis vähem kui 0,001%. Et me suudame korraga nagu ikkagi tähele panna väga vähest infot ja vastu võtta. Ja kuidas siis nagu aju otsustab, millist infot parasjagu käsitleda, see on ka nagu looduse poolt seatud tegelikult väga konkreetsed tingimused, et see info peab olema uudne, ta peab olema potentsiaalselt väga oluline ja või ohtlik. Ja siit on jälle väga lihtne näha, kuidas tegelikult kogu meie maailm on täna disainitud röövima meie tähelepanu ja kasutama täpselt neid samu bioloogilisi featuure, mis on meie ajusse sisse kodeeritud, et kõik, mis parasjagu tundub uudne või potentsiaalselt oluline, röövib meie tähelepanu. Ja kõik need märguanded, notificationid, eks ole, on disainitud täpselt nii. Seega me töötame siis, eks ole, täna olukorras, kus kogu aeg miski pidevalt võitleb meie tähelepanu eest, röövib meie tähelepanu, meil on liiga palju infot ja me kuidagi ikkagi eeldame, et meie aju selle kõigega väga hästi peaks hakkama saama. Et ma arvan, et lühidalt kokkuvõttes need on need kaks nagu murekohta võib-olla universaalselt väga paljudel töökohtadel täna. Aga see paneb mulle mõtlema nagu kõigepealt seda peale, et kui me võtame need kaks poolt eraldi, siis ja kiire tähelepanu hajumine tundub olevat asi, mida me tegelikult kahjuks ise treenime väljaspool tööaega. Tänapäevaste sotsiaalmeedia vahendite, mille iganes, eks ole, millega. Infokillustatus on tõepoolest see, mida ilmselt on, me lihtsalt saame ka sõltuvalt töökeskkonnast ja firmast, eks ole, kuidas see infovood on seal üles seatud, on ju. Kas siin on kuidagi nagu ka, kas need võimendavad siis üksteist kuidagi veel või mida me siit veel saame järeldada, et kuidas ma, tahaks jõuda sinna, aga mis ma teha saaks, eks ole, selles osas? Absoluutselt, ma arvan, et sa tabasid täpselt nagu naelapea pihta, et tegelikult me nii-öelda treenime negatiivses mõttes oma tähelepanu olema aina lühem ja lühem. Ja seda me täheldame peaaegu kõikides, eks ole, meedia väljundites. Filmid on keskmiselt lühemad, välja arvatud need mõned mammutfilmid, mis iga aasta välja antakse, mida väga raske lõpuni vaadata. Aga üldiselt, eks ole, Netflixis saadaolevad filmid on üha lühemad, eks ole, episoodid on lühemad, raamatud on lühemad, TikToki ideaalne nagu sisu on mõned sekundid, eks ole, et me elame sellises kohesuse ja väga lühikese infokillu ajastul. Ja tõepoolest mõnes mõttes nagu negatiivselt treenime seda tähelepanu ja mis selle vastu aitab, ongi ainult see, et me teeme vastupidist. Et tõesti, et me võtamegi selle aja ja süveneme millessegi, et ma ise täheldan näiteks enda puhul ka väga tihti, et kui ma ei ole tükk aega ühtegi raamatut lugenud, siis mul on nii raske istuda maha ja süveneda sellesse raamatusse, sest see võtab nii palju sellist tähelepanu ja kusjuures raamatusse süvenemine väga on põhimõtteliselt ka töömälu funktsioon, sest sa pead kogu aeg mõttes hoidma seda, eks ole, mis juhtus eelmisel lehel, et sa suudaksid seda lugu järgida. Ja need mõlemad funktsioonid on nagu tegelikult saavad pihta tänapäevasest kultuurist tugevalt. Ja võtabki aega, kui ma istun selle raamatuga lõpuks maha, võtab ikka päris palju aega, et jälle omadega järjele saada ja treenida ennast vastupidiselt keskenduma ja järgima seda lugu. Et inimesed võib-olla ei teadvusta, aga kõik aju omadused ja võimekused on treenitavad ja sealhulgas ka tähelepanu, eks ole, et ka seda me saame treenida ja toetada ainult läbi selle, et me kasutame seda niimoodi eesmärgipäraselt. Aga kuidas sa seda, ütleme vastutus siin jagaksid selle inimese enda, antud juhul näiteks töökeskkonnas siis töötaja ja tema tööandja või nagu ettevõtte vahel, et mulle tundub, et natuke saab töökorralduslikult ära teha, aga tegelikult hästi palju on selle inimese enda valikud vist või kuidas sina seda näed?
super küsimus jälle, et ma tegelikult ise ka väga palju vaagin sellega pead. Tegelikult minu meelest on ikkagi see vastutuse jagunemine nii asutuse kui indiviidi tasandil ja muuta saab mõlemal tasandil. Et näiteks, et indiviidi tasandil, mida mina teeksin on ja mida ma teengi aktiivselt iga päev on see, et mina plaanin, eks ole, oma päeva selle järgi, kuidas mina saan teha head tööd ja sellist tööd, mis nagu tõesti toetab minu aju sooritusvõimet. Ehk siis mina planeerin endale süvatööblokid kalendris ära, sest kui ma seda ei tee, siis mis juhtub? Et üldiselt meie kõigi kalendrid, eks ole, on kolleegidele nähtavad, nad võivad meie aega broneerida ja nad võivad seda teha ajal, mil me oleksime tahtnud meelsamini midagi muud teha. Ja igal inimesel on üldiselt ka ju aeg päevast, mil ta on produktiivsem, mil tema aju töötab paremini. Minul on see hästi vara hommikul. Seega mina üritan teha, et 9-12 ma koosolekuid ei võta. Ja ma blokeeringi selle ajaakna, eks ole, enda kalendris ära, et keegi ei saa tulla seda krabama. Sest vastupidisel juhul ma töötan nii, nagu sobib teistele ja nii nagu kalendrid täituvad, mitte vastavalt sellele, kuidas mina olen kõige produktiivsem ja saan tuua parima soorituse. Aga me näeme ka juba, kuidas see, eks ole, on seotud sellega, kuidas asutuse tasandil, eks ole, reeglid on, et kas igal töötajal on võimekus ja vabadus blokeerida enda aega nii, nagu tema soovib ja mis sobib temale. Ja lõppude lõpuks, kui sa oled osa suuremast organisatsioonist ja tiimist, siis kõikide meelisarvamusi ei olegi võimalik, eks ole, arvestada, et kui ühele ei sobi 11-12 ja teisele 3-4, eks ole, ja siis sul on 20 töötajat, et päris lõpuni see võimalik ei ole. Aga minu meelest oleks hästi oluline nagu sellest rääkida ja asutuse tasandil nagu panna paika mingisugused reeglid ja väga selgelt ka väljendada, mis on ootused. Ja nagu teine asi näiteks seoses tähelepanuga, mis on hästi huvitav, on see, et me kasutame, eks ole, väga paljud asutused kindlasti kasutavad päeva jooksul selliseks jooksvaks suhtlemiseks mingisuguseid kanaleid, olgu see siis Teams või Slack või mida iganes. Ja me eeldame, et kui me nüüd kirjutame mingisugusele kolleegile, et siis me saame kohe see vastuse, eks ole, et meil on see, me ajame nagu natukene segi selle, et instant messaging ei ole nagu instant answering funktsioon, et see ootus või eeldus, et kõik on kohene, tuleks asutuses nagu läbi rääkida. Ja tegelikult, kui inimene töötaja tahab kaitsta oma tähelepanu, siis on tark kõik need märguanded välja lülitada, eriti oma süvatööblokis ja leppida asutuse siseselt kokku, et mis on selline aksepteeritav aeg vastamiseks päeva jooksul, et mida me ootame oma töötajatelt, kas me ootame, et kui me ootame, et nad on kogu aeg kättesaadavad, siis me ei saa oodata, et nad teevad väga head süvatööd, eks ole. Aga kui me ootame, et nad näiteks vastavad iga 2 tunni tagant vähemalt, siis on juba see, eks ole, mõistlik ja see aitab arvestada inimese nagu süvatöö aegadega. Ja väga huvitav on see, et kui ma käin sellest ettevõtetes rääkimas, siis mul hiljuti oli selline kogemus, et töötaja ütleski, et aga meilt ju eeldatakse, et me kohe vastame. Ja siis ülemus esimeses reas vaatas sellise näoga, et kes eeldab? Kas keegi on kunagi öelnud, et seda eeldatakse? Ja tegelikult tuligi välja see, et seda ei olnud kunagi asutuse tasandil nagu läbi räägitud ja verbaliseeritud, et mis on see ootus. Ja kui me seda ei tee, siis ootused ja eeldused pesitsevad inimeste peades. Ja iga inimese aju genereerib täpselt talle, eks ole, käesoleva või talle nagu sobiva ootuse või eelduse. Ja siis me elame kõik iseenda peades ja väga erinevates eeldustes ja ootustes. Ja nii võib tekkida, eks ole, nagu vale arusaamu ja konflikte. Et väga hea praktika oleks just need ootused ja eeldused nagu ajudest välja verbaalselt sõnadesse saada niimoodi, et tõesti kõik meeskonnaliikmed nagu mõistavad neid ühtemoodi, et millised on need päris ootused ja eeldused. See on ju huvitav, sellepärast, et just eelmises töökohas ma rääkisin ka kellegiga just sellest Slacki kasutusest, eks ole, et vist oli kas tiimide vaheline kommunikatsioon oli teema, eks ole, tõesti, ja siis oligi see, et kui keegi kirjutab, et siis, et see nagu chati kasutamine iseenesest on juba tegelikult asünkroonne tegevus, on ju. Et asünkroonsel tegevusel sa ei saagi oodata
kohest vastust, vaid see tuleb lihtsalt siis, kui ta tuleb, on ju. Ja et kui inimesed nagu juba postitavad selle mõttega, siis see võtab nagu pinget juba iseendalt maha, eks ole. Et hästi tavaline ja päris ütleme, et kes iganes kuulab ja teeb seda, siis palun ärge tehke. Kes tuleb nagu chati ja kirjutab sinna tere. Kõik, ei ühtegi rohkem mitte midagi, eks ole. See on üks halvemaid viise tegelikult, millega tulla sisse. Sest et jah, tõesti, et kõige lihtsam on arvestada sellega, et võib-olla teine inimene kohe ei näe, võib-olla tal on koosolek käimas või mis iganes asi on. Et ühesõnaga, kes iganes, palun kirjutage sinna nagu kas või mingi kontekst või mingi sissejuhatus, et siis kui ükskord ma nagu näen seda või kes iganes näeb seda sõnumit, et siis ta vähemalt suudab kohaneda ja enne kui siis ta on valmis nagu suhtlemiseks, siis ta saab vastata sulle. Et siuksed väiksed tavad on ka tegelikult selle juures veel lisaks tegelikult see, mis sa välja ütlesid, et otseselt ka kommunikeerida, et jah, et ei ole eeldust, et sa nüüd 10 sekundiga mulle vastad, sellepärast et kõik inimesed üldiselt teevad tööd, eks ole. Et on endal puhul ma olen ka tähele pannud, et on ikkagi kindlad plokid, kes eriti koosolekute ajal, siis ei jälgi ma midagi. Kui ma teen ka süvatööd, siis ka tavaliselt mitte, ehk siis tekivad siuksed tunni või 2-tunnised tsüklid, kus ma siis jälgin nagu kõiki chatte, et see vähemalt minu jaoks see nagu kuidagi toimib, et muidu ma vist ka tõesti ei jõuaks mitte midagi muud teha. Ja see on hästi hea praktika ja tõesti tegelikult me oleme ju harjunud kõikide nende märguannetega oma telefonis ja need tõesti tulevad tulvana iga minut peale, et tegelikult võtab päris suurt enesetakistust, et need kõik välja lülitada ja neid nagu välja blokeerida, et tõesti saaks keskenduda, aga kui ära harjud, siis on tõesti hea. Ja mul on isegi tuttavaid, sest mul on pandud telefon üldiselt niimoodi, et töö ajal mul ei tule nagu muid notification'id enne. Siis ma vist läheks ka hulluks ära. Aga siis on inimesed, kes nagu ei tea seda ja siis imestavad, et miks ma ei vasta neile, eks ole, et aga tööaeg on. Ma ei näe lihtsalt võib-olla kõiki nagu teavitusi kohe, eks ole. Et asi jälle, mida saaks teha igaüks oma telefonidega. Ehk tundub, et need nõuanded, et mismoodi teha, et lülita teavitused välja, tee see deep work või kuidas see eesti keeles oli, see periood ja kõik need, et on ju tegelikult universaalsed. Et kas võib olla, et täna me oleme tulnud teistsugusest ajast, teistsugusest keskkonnast, aga nüüd, kui kõik saavad aru, et need on nagu need, et võib-olla äkki ühel hetkel hakatakse neid isegi, ma ei tea, koolis inimestele õpetama või niimoodi, et nagu kõik, kes tulevad, saavad juba aru, et see ongi normaalne viis, nii nagu mingid muud asjad meie jaoks on igapäevane normaalsus, siis tuleviku meie lastele on need asjad ka juba normaalsus, lihtsalt täna on selline ülemineku asi või ülemineku aeg. Jah, ja mulle tundub, et siin on ka see nagu ootus või eeldus, et maailm on muutunud nii kiiresti ja maailm on nii kõrgtehnoloogiline ja ei näe enam üldse välja selline nagu 5 aastat tagasi, eks ole. Ja siis me nagu eeldame justkui, et meil on vaja ka mingisuguseid hästi keerulisi ja tehnoloogilisi toimetulekumehhanisme. Aga me unustame, et meie aju ja muutus ja evolutsioon toimub hoopis teisel ajaskaalal. See on kaugelt aeglasem. Seega tegelikult meie aju, eks ole, vajabki selliseid lihtsaid lähenemisi, mis kehtisid ka 10, 20, 100, 200, 1000 aastat tagasi, eks ole, et inimese aju on suuresti täpselt samasugune ja seetõttu tegelikult, et tõekspidamised ongi äärmised lihtsad. Et kaitsta tähelepanu ja võib-olla teine asi ka see, et just see info üleküllusega toimetulek ja me palju, eks ole, hästi normaliseerime ja isegi tähistame sellist rööprähklemist ja grindimist ja mida kõike, aga see on tegelikult absoluutselt vastuolus sellega, kuidas me tegelikult head sooritust teeme. Et seega pigem ma ikkagi nagu julgustaks, et üks ülesanne korraga ja teha seda nagu hästi ja niimoodi jupikaupa, sest inimese aju ei suuda 2 keerulist ülesannet samaaegselt sooritada. Ja seda me nagu näeme ka hästi palju, eks ole, et
Martin, sa mainisid ka, et Covidi ajast, eks ole, töötegevuse viis hästi muutus. Covidi aja jäänuk on need lõputud koosolekud ja veebikoosolekud ja Teamsid, eks ole. Ja mida me seal näeme on see, et tegelikult töötajad on ülekoormatud, nad üritavad teha ülesandeid samaaegselt ja tihti me oleme koosolekuruumis inimestega, kellest siis pooled samaaegselt multitaskivad ja teevad oma emaile, eks ole, kirjutavad ja loevad, aga need on mõlemad piisavalt nagu rasked ülesanded ajule, et tegelikult me seda samaaegselt teha ei suuda. Ja siis, eks ole, tekib küsimus, et miks me üldse seal koosolekul oleme, aga põhipõhjus ilmselt peetub selles, et inimesed ikkagi tunnevad, et nad peavad samaaegselt sooritama mitut ülesannet, sest nad on kas ülesannetega koormatud või on jällegi mingisugune verbaliseerimata eeldus, et me peaksime olema kõik hästi produktiivsed ja see on justkui viis, kuidas seda produktiivsust saavutada, kuigi see on risti vastupidi sellele, kuidas aju tegelikult töötab. Et tõsi on see, et kui üks ülesannetest on piisavalt lihtne ja nõuab vähe ajuvõimekust, siis me suudame enam-vähem samaaegselt ülesandeid sooritada, et hea näide võib-olla on, et autosõit on piisavalt automaatne oskus ja autoga sõites me võime kuulata podcasti või uudiseid ja tõesti sellesse enam-vähem süveneda. Küll aga siis tekib see hetk, eks ole, kus me taipame, et oi, ma olen juba siin, kuidas ma siia sõitsin ja ma ei mäleta, et tegelikult see on ikkagi natukene illusioon kahe asja samaaegsest tegemiseks, aga see on võimalik siis, kui üks ülesannetest on automatiseeritud või nagu piisavalt automaatne meie jaoks. Aga nagu teine näide on hea on see, kui inimesed näiteks üritavad parkida, siis parkimine on nüüd näiteks piisavalt keeruline ülesanne, et selle tegemiseks tihti inimesed keeravad raadio maha, sest see valimuusika või podcast või uudised nõuab ikkagi piisavalt kognitiivset ressurssi, et seda ja parkimist me samaaegselt teha ei suuda. Ja võib-olla see analoogia ongi siis nagu koosolekul olemine, eks ole. Ma ei tea, et see on nagu need meemid nendest, et ma olen piisavalt vana, et mul on nüüd parkimiseks vaja nagu nägemiseks vaja nagu muusika vaikseks keerata. aga seda on näha küll, aga mul tekkis sellega mõte, et tegelikult just nagu meie tänapäeva siis nagu laste ja noorte generatsioon, eks ole, et kes näeb tegelikult ikkagi oma elus ainult seda kiiret eluviisi ja seda meeletut infoküllust on ju, et nemad ei ole isegi nad ei kasva isegi sellises rahulikus keskkonnas üles põhimõtteliselt on ju. Et kui meie Eerikuga veel kasvasime sellel ajal, kui ei olnud veel internetti Eestis ega isegi arvuteid on ju põhimõtteliselt kodudes, siis nagu kui palju see mõjutab seda tööjõudu, kes tuleb turule siis ütleme 10 aasta, 20 aasta pärast, kus põhimõtteliselt kõik on täiesti teistsugune, aga sa ütled, et see aju ikkagi nii kiiresti ju järgi ei võta, ta on küll väga kohanemisvõimeline, aga ikkagi füüsiliselt ta ju, bioloogiliselt ta ju ei arene, eks ole, niimoodi ta ei muutu. Et mis me siis tegema peame hakkama? Ma arvan, et siin saabki nagu märksõnaks see, et millisel ajastul ja kuidas meie lapsed kasvavad. Et täna nad ju kasvavadki selles info ülekülluses, nad kasvavad nutiajastul, nad kasvavad elukorralduses, kus on absoluutselt normaliseeritud tähelepanu killustatus. Ja me peame mõistma, et nende ajud ju alles arenevad, et inimese aju areneb umbes aastani 20. keskpaigani. Aga eriti selline mõjutatav arengus on ta just lapse ja koolieas, eks ole. Ja kui need ajud siis kasvavad ja loovad neid närvivõrgustikke niimoodi, et nende tähelepanu on pidevalt killustatud ja neilt ei nõutagi tähelepanu hoidmist ja suunamist sellisel viisil nagu meie omal ajal, kui meid ei häirinud need uksest ja aknast sisse tulevad märguanded, siis tegelikult võibki olla nagu tagajärjeks see, et tähelepanu ongi väga lühiajaline ja selline kaduv võimekus. Et ma arvan, et see on nagu tõeline oht. Ja me näeme ka seda, et nagu tänapäeva noored, eks ole, loevad võib-olla vähem, nad suudavad süveneda lühemata aega, nad
kõikides nendes nutiseadmetes, parim näide on jälle TikTok, mis nagu ongi nagu disainitud selliseks, et kogu attention span või tähelepanu võimekus on 3 sekundit, eks ole. Ja see on tihedalt seotud, eks ole, aju sellise dopamiinisüsteemiga, mis tekib sellist heaolutunnet, kui sa näed ägedat videot 3 sekundit, juba järgmine 3 sekundit kogu aeg, saad sellist, see kinnistab seda käitumist ajus meeldivalt ja me kogu aeg otsime seda järgmist heaolutunnet, aga päris maailm ja nagu võib-olla töömaailm ei toimi hoopis üldse niimoodi, eks ole, et siis me võib-olla ei olegi kohanenud selleks, milline päris töö ja päris maailm on. No see tähendab, et ikkagi on vaja isegi täiesti võib-olla uusi praktikaid ka tööandjatele tulevikus, kes põhimõtteliselt peaksid nagu arvestama, et tööjõud ongi teistsugune, kui võib-olla me oleme klassikaliselt ootanud, on ju. Jah, või siis võtame asja ikkagi täna juba käsile ja nagu lapsevanemate teadlikkust tõstes, eks ole, et see võib olla muidu nagu päris suur probleem. Just. Aga tegelikult tahaks ikkagi jõuda sinna, ütleme, võib-olla siit on ka hea samm edasi, eks ole, et me näeme inimesi multitaskimas töökoosolekutel. Aga ma arvan, et paljud arendajad enam ei emailid töökoosolekutel, vaid nad juhivad hoopis AI-sid. Kuidas on see võrreldav üldse, sest et see on ju väike asi. Ma ju kirjutan talle samal ajal, mis tal vaja teha on ja siis kuulan koosolekut edasi. Ja siis ma vaatan jälle vahepeal, mis ta teinud on, teen edasi. Jah. Mulle tundub ja sa võid vastu vaielda, kui sina arvad teisiti, aga mulle tundub, et just see AI juhtimine ja märksõna juhtimine on siin ikkagi see võimekus, mis nõuab väga olulist kognitiivset ressurssi, eks ole, et hea prompti kirjutamine on ikkagi tegelikult päris suur töö, sest muidu on see garbage in, garbage out, on ju. Ja just see ka nagu kontrollimine ja otsustamine ja valimine, millega ta siis lagedale tuli, need on tegelikult nagu märksõnad, mis iseloomustavad meie kõige kõrgemaid kognitiivseid funktsioone, meie kõige kõrgemat vaimset võimekust. Need on tegelikult äärmiselt keerukad ülesanded ajule. Seega mulle tundub, et ka seda ei ole võimalik samaaegselt teha, kui sa oled koosolekul. Ja kahtlemata ma ütleks, et tegu on ka sellise üsna kõrget võimekust nõudva ülesandega, et seda hästi teha või kuidas teile tundub? Ja ma tegelikult olen nõus sellega, et jah, see püstitus võib-olla oligi pigem siuke, et jah, olen isegi vahel süüdi selles olnud, aga ma üsna kiiresti ka taipan, et sellisel juhul ma lihtsalt ei suuda jälgida koosolekut, kui ma nagu tegelen mingi muu asjaga seal, et see on suhteliselt siuke, siis on mõlemad tulemused halvad tegelikult, sest et sa üritad jälgida ka koosolekut ja siis pärast saad aru, et sa oled AI-le hoopis mingit jama ajanud või siis on vastupidi, et see. Või siis teised koosolekul. Palun. Ja, et või siis teised koosolekul oli, et eriti kui need on online koosolekud ilma videota ka, siis nagu, või isegi videoga, et siis saavad aru, et esitad inimesele küsimuse, siis ütleb, et ma nüüd korraks läks tähelepanu kõrvale, palun korrake nagu selles mõttes, et ja siis tuleb sealt siuke üldine vastuse, et been there, done that. Ja me kõik oleme ilmselt süüdi, aga võib-olla teine asi, mis see tekitab, on ka see, et märkamatult me saame tööd teha 24/7, eks ole, me oleme sisuliselt iseennast dubleerinud väikeste agentidega mitu korda, aga nüüd peab olema keegi, kes kogu aeg käsklusi annaks ja kogu aeg midagi kontrolliks ja teeks ja otsuseid vastu võtaks, eks ole. Ja ikka ja jälle me tuleme tagasi selle paradoksi juurde, et tehnoloogia on nii kaugele arenenud, aga inimene töötab üha enam tegelikult, keskmine inimene siiski. Et hiljuti just lugesin LinkedInist vist postitust, et keegi käis San Franciscos tööreisil ja ütles, et kõik Silicon Valley's töötavad ikkagi nagu kaugelt rohkem, kui töötasid varem, et ei ole ikka veel toonud see sellist oodatud, viskan jalad seinale, võib-olla teeme 4 päeva nädalas tööd või midagi sellist, et keskmine inimene vist ikkagi töötab rohkem või kuidas teile tundub?
see on pigem jah laiali määritud nagu selles mõttes, et sa võid seda promptida nagu nii-öelda suvalisel hetkel ja siis jälle, ma ei tea, kaane kinni panna ja minna ja teha muud asja, aga kokkuvõttes jah, et sa selleks, et järgmise prompti kirjutamiseks sa jällegi fokusseeriks, siis kokkuvõttes, kui sa selle aja ongi nagu 24/7 põhimõtteliselt kogu aeg jälle, et millal see arvuti jälle sult midagi ootab, et või pead üle vaatama või midagi, et saaks edasi liikuda. Mina olen käinud lõunal niimoodi inimesega, et oota, ma kirjutan kähku kiiresti talle, mis nüüd edasi teha. Et nagu kogu aeg töö käib. Aga kui antakse see teatepulk nagu üle, et sinu kord on nüüd prompti kirjutada, see on ka see nagu siuke surve, et nii, et nüüd sa pead midagi tegema, et kell käib nagu selles mõttes, et sest arvuti on kohe valmis midagi edasi tegema, aga peas, et sina ainult midagi ütled. Ma olen muidugi tähele pannud seda ja ma kuulsin hiljuti ühte väga huvitavat terminit, mille juurde ma kohe jõuan. Et minul on küll töö juures on inimesed, kes on nüüd ütleme selle AI-ga väga sõbraks saanud. Nad teevad vabatahtlikult seda, sest et seal on ilmselt mingisugune selline feedback või mingisugune tulemuse pealt sa saad mingisuguse sükse laksu, et see hoiab sind selles rattas. Et väga raske on sealt maha saada, eks ole, ja või et kui on mingi väike asi, et siis ma teen veel selle väikse asja korda, siis ja nii edasi, nii edasi, nii edasi. Ja ma olen isegi tõesti õhtul on see, et ma mäletan, et mul päeval jäi mingi väike asi, laksust jälle tund-paar on läinud, sellepärast, et sa üldse võtsid nagu selle asja lahti, aga siuke jah, väga huvitav termin ja see vist on jälle siuke viimase, kuna AI kasvab ja areneb selline hüppeliselt, eriti ütleme koodi kirjutamise genereerimine, siuke öeldakse, et mis ta oli seal 6-7 kuu tagant teeb nagu nii-öelda järgmise evolutsiooni ja see ongi eriti ma olen näinud viimasel ajal nagu rohkem. Ja ma kuulsin sellist huvitavat terminit nagu AI vampiir. Olete kuulnud siukest asja? Ei. Ja see ongi selline, see mõjutab eriti neid inimesi, kes on nagu võib-olla rohkem nagu senior arendajad, kes oskavad seda AI-d juba piisavalt hästi kasutada ja nad tunnevad, et nad on meeletult produktiivsed. Ja nad on produktiivsemad kui kunagi varem olnud on, ja sellest saadav nii-öelda see rahulolu tunne on ise juba natuke siuke sõltuvust tekitav ja inimesed teevad neid ületundi ja mitte keegi ei sunni neid seda ületundi tegema, et tõesti nad saaksid oma töö poole päevaga tehtud, mis nad varem tegid, aga nüüd nad teevad rohkem 10 tundi, 12 tundi. Näed mingid inimesi, kes hommikul on nagu ramp esinud, silmad on juba korrast ära, eks ole põhimõtteliselt, sest nad ei saa enam pidama nagu. Et see on nagu siuke, mulle tundub, et on tekkimas kohati isegi teistpidine efekt, et tõesti nagu, et me võiks ju vähem tööd teha. Saaks sama tulemuse, aga kõik teevad rohkem tööd, järelikult ma pean ka vist rohkem tööd tegema. Ma ei kujuta ette, et see on väga-väga ohtlikuks läheb, et see AI nii hea on, mulle tundub vähemalt. Mulle tundub või nagu mulle kõlab see natuke nagu seda viisi, et inimestele ju tegelikult meeldib saavutada. Saavutamine tekitab meis heaolu tunde, see motiveerib meil seda ikka ja jälle püüdma. Ja see natuke meenutab mulle nagu seda, et mis on väga tihti inimestele antav nipp motivatsiooniks, et jaga ülesanne väikesteks tükkideks, kirjuta to-do list ja siis hakka neid järjest tegema ja siis iga kord, kui sa midagi saad maha tõmmata, siis tegelikult see tekitab sul heaolu tunde, see motiveerib sind jätkama, eks ole. Ja natukene kõlas nagu sarnaselt sellele, et nüüd see AI, see iga väike järgmine samm võimaldab sul jälle midagi ära teha ja tegelikult see tulemus võib-olla on ka tihti üsna nagu märgatav või nagu see tekitab sellise tunde, et kogu aeg on edasiminek ja see tõesti võib tekitada samasuguse efekti selle saavutamise naudingu ja heaolu, mis ikka jälle motiveerib sind seda jätkama. Et see võib ka olla selline peidetud või nagu selline trikk, mida see meie ajuga mängib. Täiesti nõus, sellepärast, et kui ma mõtlen, et ütleme, et mul on mingi projekt, ütleme siis enne AI tulekut on ja mul on to-do list, kus on 10 asja. Okei, mul läheb ühe asja tegemiseks, 1,5 päeva, 2 päeva, jube hea tunne, kui see valmis saab. Nüüd mul läheb selle tegemiseks võib-olla 30 minutit või tund. Et mõtle, mis see nagu
graafik on täiesti paigast ära ju selles mõttes, et nagu loomulikult, et see enamus inimestel võib täiesti ikkagi ma olen isegi tundnud seda, et see tekitab sõltuvust nagu natuke isegi. Jah. Et jah, kui sa varem said selle heaolulaksu said korra 2 päeva tagant, et nüüd saad iga päev mitu korda, et siis jah, põhimõtteliselt. Aga võtaks korra teise poole sellest samast AI maailmast, et oletame, et kellelgi on see nii-öelda distsipliin paigas, kõik märguanded on välja lülitatud ja kõik nagu fookus on paigas, on see nii-öelda fokusseeritud töö paar tundi aeg. Aga nüüd see, kuidas see AI on seda töö tegemist muutnud, on see, et siis sa ütled lihtsalt arvutile midagi ja siis varsti tuleb mingi tulemus, mille sa pead üle vaatama ja tegelikult ongi, et sellest loojast, olukorras, kus sa ise pidid varem seda koodi kirjutama, oled sa muutunud järelvaatajaks. Et see, kas sa selle kohta oskad nagu, ma ei oska öelda, diagnoosi panna või mingi nagu soovituse või selle, et see, kuidas see sunnib ja selgelt on näha, et osad arendajad, kes on varem harjunud teistmoodi töötama, lähevad sellest stressi või vähemalt nagu ei ole rõõmsad, et tööga rahulolu ei ole, et isegi kui teiselt poolt tuleb seda dopamiinilaksu sealt nagu, et samas on ikkagi nagu selle töö iseloomu muutuse tõttu tunne on teistsugune. Et kuidas sina seda vaatad selle aju seisukohalt? Ma võib-olla nüüd räägin natukene sellise miksist nagu isiklikust arvamusest ja võib-olla ajuteaduse seisukohast, aga mulle tundub, et võib-olla ettevõtetes, kus me oleme nagu palgale võtnud tippspetsialistid, eksperdid, kes on milleski väga head ja see miski on siis näiteks tarkvaraarendus, mis mulle tundub, on tegelikult loomult hästi loominguline, selline probleemi lahendust nõudev, otsustamist nõudev, selline kogu aeg päkkadel hoidev tegevus, mis tundub mulle intellektuaalselt hästi paeluv. Ja nüüd me oleme võib-olla jõudnud olukorda, kus see osa kõik on tehtud ära kellegi teise poolt ja minu roll siis tippspetsialistina või eksperdina on nüüd jäänud nagu teiseks, siis ma inimesena ei näe, kuidas see saab olla motiveeriv. Ja tegelikult ongi see, et enamik inimesi, meile meeldib väljakutse, meile meeldib teha tööd oma võimekuse piiril, eks ole, meil kõigil on erinev võimekus, aga me kõik mingil määral ikkagi otsime seda, et töö pakuks mingisugust väljakutset, see oleks põnev meile. Ja kui see töö nüüd muutub niimoodi, et ta ei ole enam väljakutset pakkuv, ta ei paku meile põnevust, siis tegelikult tõsiselt kannatab, eks ole, see, kui pühendunud ma sellele tööle olen, see mõjutab minu tööga rahulolu. Ja ma olen ise olnud selles olukorras, eks ole, kus minule, kellele mulle hästi palju meeldib luua, ise teha, probleeme lahendada, on olnud selline järelevaataja roll, et see mulle üldse ei sobinud, et ma ei suuda sellist tööd teha. Ja ma arvan, et võib-olla ka teistes ettevõtetes tekivad siis need küsimused, et kas see sama komplekt inimesi sobib tegema seda tööd, milleks see töö muutunud on. Ja kõhutunne ütleb, et võib-olla ei sobi suur osa nendest inimestest selleks tööks ja tulebki siis nendel inimestel leida endale teistsugune väljakutse, eks ole, maailm muutuvad ülesanded ja kindlasti nad leiavad endale mingisuguse väljundi, aga seda konkreetset tööd tegema võib-olla siis sobib hoopis teistsugune komplekt inimesi. Et see oleks nagu minu selline iseenda kogemusest ja nagu teadusest kokku pandud võib-olla mõte. Okei, siit natuke kumas läbi ka sinu jutust, et see on see nii-öelda spetsialistist juhiks muutumine, mis on klassikaliselt nagu erinevates valdkondades on see, kus inimesed nii-öelda satuvad oma ebakompetentsuse tasemele või vastupidi, et keegi avastab, et ta ongi juhina hoopis hea, kuigi ta ei olnud spetsialistina hea, või siis vastupidi avastab, et tegelikult ta ei taha üldse seda juhitööd teha ja läheb tagasi kohta, kus ta tegelikult saab spetsialistitööd teha. Et siin võib-olla see ei ole liikumine küll juhitööle, aga ta on nagu ikkagi väga oluline töö iseloomu muutus on ju. Just. Et tegelikult seal on ikkagi väga palju juhi omadusi, mis tulevad natukene võib-olla isegi liiga vara sisse. Eriti kui anda nagu vähem kogenud inimestele AI tööriistad kätte, sest et
jah, ma olen ühest küljest nõus, teisest küljest on see, et see peab ilmselt ka taipama, et inimesed, kes ütleme, tahaks nagu pigem jääda, neil on vaja ikkagi palju ka kohanemisaega. Ehk siis ümberõppimisaega natukene ka selles uues maailmas on. Sest et aga mul jah, et ühest küljest okei, et sul tekib nagu assistent, keda sul on vaja kogu aeg korraldada on ja et siis sa pead ise ennast nagu verbaalselt suutma väljendada, mis mõtted sul peas on, mis ülesanded sa tahad ära delegeerida on ja kuidas teha. See on üllatavalt raske tegelikult. See on väga raske, kui sa ei ole seda teinud tõesti, et ja veel niimoodi, et siis see teine pool ka aru saab sellest samamoodi nagu sa üritad talle seda selgeks teha. Aga üks asi, mis ma kuidagi mulle tundub, et mis võib jääda tulevikus nõrgaks kohaks, ma ei tea, kas sul on tõestusi selle kohta või oled sa uurinud seda, aga et inimesed, kes on nüüd ütleme, nad saavad varem mingisuguse ree peale, nad saavad varem tulemusi, ütleme varem siis oskustaseme mõttes. Et kui ma juba natuke tean, ma juba tegelikult võin selle AI võtta ja hakata siis nagu suhtlema, aga selle nagu minu jaoks nagu pimedam külg on see, et kas arendaja või mis iganes inimene, spetsialist, kes siis tulevane spetsialist, kes kasutab AI tööriista, kes hakkab sellega suhtlema ja ta laskma toota mingit tulemust. Ta ei pruugi teada, kas see töö on tegelikult õige või mitte. Et see on see, mida mina isiklikult olen hakanud märkama, et me usaldame neid AI tööriistu nii palju, et me ei oska nagu neid enam kriitiliselt võtta või kuidagi, et kas me peaks või me ei peaks, aga et see nagu ei sunni mind ennast nagu isiklikult arenema paljudel puhkudel. Et osad inimesed vaatavad, ta teeb minu eest töö ära, super. Ma õpin seda tööriista kasutama, ma ei pea teadma, kuidas ta seda tööd teeb. Ma ei tea, kas mul on selline tunne või see ongi päriselt ka mingisugune asi, mis on juhtumas, et inimesed tegelikult, nad ei pea nii palju õppima enam. Nad ei pea nii palju nagu pühendama mingit aega oskuse lihvimisele, ütleme niimoodi. Oi, absoluutselt ja ma tegelikult näen ka seda väga palju, et mina võib-olla töötan keskkonnas, kus me oleme vähem osavad AI kasutamises, me oleme kõik veel õpime, muidugi väljaspool arvutiteaduste instituuti, kes kindlasti on kõik väga osavad ja mõned teised ka, aga pigem ma nagu nõustuks selle väitega, et inimene, kes ei ole väga kogenud AI kasutaja, võib tegelikult toota palju hullemat asja, kui ta oleks nagu ise teinud ja võib-olla mida mina täheldan on see, et ka inimesed võib-olla nagu eeldavadki, et see ongi selline prompt sisse ja vastuse kopeerin välja ja asi tehtud ja minu meelest see on see kõige ohtlikum külg selle AI kasutamisest. Ja veel üks nüanss on see, et ta toodab tohutut info üleküllust, et igaüks toodab analüüse ja raporteid ja jumal teab, mis sisu, eks ole, et kes jõuab selles kõiges orienteeruda ja lisaks veel ka see, et kogenematu prompti ja võib-olla nagu selline esmane tulem seal AI-st välja, tõesti on esitatud mulle dokumente, mis on 17 lehekülge pikk. No kust ma selle mõtte nüüd siin üles leidma peaks, et mul ei ole aega, et lugeda 17 lehekülge dokumenti, et pigem tee oma peaga ja esita mulle üks paragrahv, et ma saan aru, mis see mõte on ja töötame sellega edasi. Et need on tõesti need ohud ja need nagu võib-olla kogenematul kasutamisel teevad esialgu tööd halvemaks, ma arvan, kui nad teevad nagu paremaks. Ja tõesti, võib-olla veelgi enam saavad tähtsaks need hästi keerulised kognitiivsed võimekused, nagu me juba rääkisime, eks ole, et otsustamine, kas mingi sisu on pädev või mitte. Kuidas ma seda probleemi väga selgelt defineerin ja sõnastan niimoodi, et AI üldse saab mulle mingit head sisu toota sellel teemal, eks ole.
et need asjad tuleb ikkagi täna veel ikka inimesel ise ära teha ja ainult siis me saame nagu kasutada seda AI agenti nagu väga hästi. Aga jah, mulle tundub, et inimesed unustavad selle osa ära, eks ole, et kes siis kontrollib. Ja minu meelest uuringud juba toetavad väidet, et tundub, et AI kasutamine võib viia kriitilise mõtlemise vähenemiseni. Et ongi täpselt see, et prompt sisse ja kopeerin vastuse välja ja ise enam midagi tegema ei pea. Ja minu meelest Jaan Aru vist ütles hästi tabavalt, et see ei ole minu mõte, nüüd tsiteerin teda, et kui ma lasen kellelgi teisel trenni enda eest ära teha, siis tema saab tugevaks ja mina jään nõrgaks ja samamoodi ju mõtlemisega, eks ole, et kui ma lasen mõtlemise kellelgi teisel ära teha, siis tema saab paremaks ja AI treenib ennast üha paremaks. Aga mis juhtub meiega, eks ole, et meie jääme rumalamaks tegelikult. Kuule, aga kuidas siin on nagu laiemalt isegi mitte ainult selle AI kontekstis, aga sellised, nagu sa ise ütlesid, et kõik inimesed tahavad ennast teostada, nagu ennast nii-öelda challenge ida natukene. Aga teisest küljest on siuke inimlik laiskus, et kui inimesed saavad, et ei ole nagu mingit kubjast sõna otseses mõttes või kaudses mõttes taga, et või mingit sundi, et siis nad tegelikult muutuvad laisaks, mis on ka selle nagu natuke selle AI laiskusega seotud. Aga kuidas need kaks asja nagu korraga eksisteerivad, ütleme siis nii, et ühest küljest inimesed, kes on motiveeritud, üritavad kogu aeg nagu paremini teha, aga samas seal kõrval jäävad järjest laisemaks, sest mis iganes keskkond seda soodustab? Ma arvan, et võib-olla kõige lihtsam ja otsesem vastus siin oleks, et tegelikult meil on lihtsalt individuaalsed erinevused ja osad inimesed ongi motiveeritumad ja osad inimesed on natuke vähem motiveeritud ja siis, eks ole, sõltub ka sellest keskkonnast, kus nad on, et kas see töö, see ülesanne, see keskkond toetab minu motivatsiooni või mitte. Et ma arvan, et ma siin nagu sellise ühe labidaga ei lööks, et osad on ja teised ei ole või et AI teeb meid tingimata laisemaks, et ma arvan, et sellised nutikad ja sooritusest huvitatud inimesed leiavad alati viise, kuidas see nagu enda jaoks tööle panna, kuidas ennast motiveerida, nad leiavad selle huvi sealt, eks ole, ja nad järavad selle probleemi kallal, ehkki see probleem on võib-olla muutunud oma olemuselt. Ja teised inimesed võib-olla kaotavad huvi, eks ole, et nende jaoks see, mis see töö on täna, ei ole enam nõnda motiveeriv ja siis tuleb lihtsalt leida võib-olla viis, kuidas see teha motiveerivaks. Siin on nagu, tuleb meelde see juba vana ütlus, et laiskus on ainuke edasiviiv jõud, on ju. Ehk siis kõige keerulisemad asju leia tegema kõige laisemad inimesed, kui nad välja mõtlevad, kuidas neid asju efektiivselt teha, on ju. Aga selle AI-ga ikkagi jääb alati siuke, et jah, et ka kahtlusmoment sisse, on ju, et kuidas need on, aga võtaks, kuna meil hakkab nagu saadega lõpupoole jõudma, et võib-olla võtaks kuidagi kokku ka, et mis on nüüd siis, millest me siis rääkisime, mis olid kõige suuremad ohud üldse siis, et tänapäeva keskkonnas üks, eks ole, on, me rääkisime, et on infokillustatus, tähelepanu, kiire hajumine, on ju, aga kui me paneme siia juurde peale AI tööriistad, et mis on tegelikult see, mida me siis, kuidas me võiksime siis oma elukorraldust sättida niimoodi, et meil saaksime oma AI-ga paremini hakkama, iseendaga paremini hakkama? Ma arvangi, et kõige olulisem on mõista seda, et tähelepanu on tänases maailmas kõige piiratum ressurss ja edukad inimesed ei juhi mitte ainult oma aega, vaid juhivad oma tähelepanu ja tõesti kaitsevad oma tähelepanu. Nii nagu sina seda juba väga edukalt teed, eks ole, et töö ajal ei tule mingisuguseid märguandeid näiteks, et see on väga eeskujulik näide oma tähelepanu kaitsmisest, eks ole, et sina saaksid teha seda nagu head sooritust. Ja ma arvan, et AI nagu põimubki siia nagu täpselt niimoodi sisse, et kas me laseme AI-l
olla asi, mis hajutab meie tähelepanu ja lisab seda tohutut sisu ja üleküllust viisil, mis ei ole hoomatav. Või me kasutame seda kui näiteks laiendatud töömälu, eks ole, et suurendada oma kognitiivset ressurssi, põimida teda targalt oma nagu töövoosse. Et ma arvan, et see saab hästi oluliseks. Ja lisaks ka siis just see töömahu manageerimine ja teadvustamine, et me ei ole loodud tegema paralleelselt mitmeid pingutust nõudvaid ülesandeid. Kui me seda üritame, siis me tegelikult kulub lõpuks rohkem aega, me hakkame tegema vigu ja see viib tegelikult äärmise sellise vaimse väsimuseni, et see on see põhjus, miks me õhtul siis oleme jõle väsinud, kui me oleme päev otsa rööprähelnud, saanud hästi palju infot ja tundunud justkui hästi töised, aga lõpuks istume maha kell 16.30 ja mõtleme, et mis me siis nüüd tehtud saime, eks ole. et seda tunnet vältida, siis tasub juhtida tähelepanu ja just juhtida seda, kui palju me korraga oma töölaual ette võtame. See märksõna, et jah, juhi oma tähelepanu, et see aja juhtimine on selline natuke abstraktsem võib-olla, et mis see aeg on nagu siin, et sinu jaoks, aga jah, tähelepanu või halda oma tähelepanu, et millele sa panustad seda, see on nagu võib-olla mõne jaoks nagu isegi rohkem abiks nagu kontekst. See kusjuures ja jällegi see ei ole täiesti üldse nagu uus ka tähelepanek, et mul meeldub nagu see võib-olla oli juba 15 aastat tagasi äkki või siis kui 10, et siis kui Netflix tuli vist turule siuke laiemalt on ja nemad ütlesid otse välja, et nad ei, et nemad võistlevad mitte teiste platvormidega, vaid inimese tähelepanu nimel on ju. Ehk siis ka YouTube on konkurent, ka arvutimängud on konkurent, ka telesaated, ma ei tea, Ameerikas Superbowlid, eks ole. Et kõik need on need, mis võtavad ära inimese tähelepanu selle asemel, et nad võiksid Netflixi näiteks vaadata, on ju. Võib-olla ma eksin praegu siin nagu nende, nagu siin nende teenusepakkujate vahel, aga minu meelest see oli nemad. Nii et ikkagi ainuke, mis nagu loeb, ongi see, et mis sinult tähelepanu hetkel saab, on ju. Et palme täpselt samas kohas tagasi ikkagi veel. Ei ole midagi uut ikka seal. Just. Kas meil on mingisugused teemasid näiteks, millest sa oleks tahtnud rääkida, aga me ei osanud küsida seda näiteks või veel mingid mõtteid jagada? Ja võib-olla ma tahaksin lõpuks veel rõhutada ikkagi seda, et ma arvan, et inimesed saavad nagu töös edukad olla, kui see motiveerib neid, neil on seda meeldiv teha ja seega tulebki see AI sinna nagu sisse põimida viisil, mis võib-olla aitab toetada neid rutiinseid tegevusi, aga võimaldab ikkagi inimestel ka olla loominguline ja lahendada probleeme, sest ma arvan, et inimestele ikkagi meeldib probleeme lahendada, et meie aju ja eesajukoor on ikkagi selleks loodud, et natukene nikerdada selliste põnevate väljakutsete kallal. Ja võib-olla teine asi, mis ma tahaksin välja tuua, on see, et tegelikult meile inimestena meeldib etteaimatavus ja ennustatavus ja tegelikult kogu see AI teema ja muutuste tempo, et see muutuste tempo muutub üha kiiremaks, tegelikult vähendab seda etteaimatavust, eks ole, et milline on töö järgmine aasta, milline see näeb välja 5 aasta pärast, milliseid oskusi me vajame, kas minu töö jääb alles sellisel kujul, kas minu oskusi vajatakse, et see võib tegelikult inimestele tekitada stressi ja ärevust, eks ole, sest see etteaimatavus ja ennustatavus aju jaoks kaob ära. Milline on minu tulevik 5 aasta pärast. Ja üldiselt inimesed ei talu sellist etteaimatavust, kui me ei ole võimelised etteaimama nagu väga hästi. Ja võib-olla ka organisatsioonidena, eks ole, tasub sellele mõelda. Ja võib-olla ka nagu just rääkida avatult ja neid muutusi juhtida organisatsioonides avatult, et kellelegi ei tule lõpuks üllatusena, eks ole, milliseid töid me teeme, milliste vahendite abiga ja millal mingisugused töökohad muutuvad, eks ole, sellisteks, mida me enam ei vaja. Et jah, et võib-olla natuke proovida juhtida ka seda
ennustatavust indiviidide jaoks, et see meile meeldib ja aitab maandada ärevust ja stressi. No super. Ma arvan, et nende selliste toredate mõtetega lõpetame ka siis tänase saate. Aitäh, Kristina, et sa meiega täna liitusid. Aitäh, Eerik. Ja kõigile kuulajatele siis soovime kena suve, mis just algas ja kuulake meid jälle järgmisel nädalal, saatke meile soovitusi, liituge meie Discordiga. Mida me veel pidime see? Jaa, pilte võib saata. Ma ei tea, kas meil on tulnud seni või ei ole, aga võib kirjutada ja joonistada. Aitäh kuulamast. Järgmise korrani. Suur aitäh!